Wandzani wa Haiba FM, washilizi wa Haiba FM, waangalizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Tsi dhukuru harumwa nkwatiso umavu stehi e sharia shahendise makari. Umavu stehi e maraya walo harumwa magari mandrwadji. Umavu stehi no uhifadhwi walo emilu. Leo, hondziani, ndo djamaa pashe wavuriziwa mbe, mbuzi na mbwa. Na hapvo tsamba ukaya, wahandani waonesao umavu lezi unu no ujinga, ndo wale madhwamana. Wakati mlonao gari la rais litia ila mwenje, qu'on appelle le feu de détresse, ila clignotant zila, ta, ta, ta. Kalindao na iyo rahisi, waziri, katsina ruhusa. Ngena ruhusa eka hatrendewa ni polisi, izo ndizo lazima zifanyishihe. Hata rais Azali, eka hadalele gari lahahe, nge raia. Kana mtsu djo ndje ndziani, ya djambe ukanga mina haraka, da, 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 da. Izo zihantsiwa sharia, no uhifadhwi sharia ndapvo. Sha leo mndru ngono gari la polisi, la mwanajeshi, au wanajeshi, watsu hata mba dharura ndrongo, wandjia wala, da, da, da. Na wao randzi, e magari ya kulazimu yafanye zindrongo izo, yokana sirène, yokana ila ndumari. Zidja zifanyishiha hata apvasa, wowona ngwadufanya izo zatsu lazimu wafanye. Ngapvo mndrondo. Halafu ngwandzo ndo haraka, wapviri. Harumwa ula upande, magari yalo hula djao. Wako dungwani taxi, mni mndru kutsufanya zo andzapvo basi. Magari yatsona nambari. Apvo ika pvafanya hatwari. Wapvonde samu, hau wareme mndru, wareme watshawa kapvatsi mndru djudjoka, kula luli. Owafanyao izo, owafanyao izo, nda wala wambilwa ukaya warisomesa wahifadhwi. Sha leo pvanu pvanu ndjeni zamba uhindi. Leo pvanu tasi. Bisi harumwa saa 2, dakika 10, uhundra saa 2 na dakika 30 dja. Ngatsilawa, haitsandraya, ngami Alliance, tsiwaiziwa garini, ngamdjo Moroni. Tsono gari, ndile gari lahe monsieur l'ambassadeur de France. Je pense qu'il n'était pas dans la voiture parce que le drapeau n'avait pas le fanion de l'ambassade. Faire exactement ce que je décris, qui est la pratique de nombre de ministres, de directeurs généraux de sociétés ou d'État, de militaires, ou montrer qu'ils sont des privilégiés, qu'ils sont des gens importants, c'est ne pas respecter le code de la route, c'est faire tout ce qui est interdit. Ah, mon gars, non. Et aujourd'hui, l'ambassadeur de France, enfin, la voiture de l'ambassadeur de France, dépassait tout le monde, roulait dans la partie de la voie de sens inverse, parce que c'est la voiture de l'ambassadeur. Je dis bien, l'ambassadeur n'est pas là, mais ce n'est pas exclusif à des voitures de l'ambassade de France. J'ai vu plusieurs fois d'autres diplomates, ou des voitures même de la mission des Nations Unies ici, se donner la priorité, ils sont importants, donc ils font ce que n'autorise pas, ce qui est interdit par le code de la route. Assez. Le premier responsable Ce sont nos responsables qui ne respectent pas la responsabilité, le devoir de suivre, de respecter le code de la route pour protéger les individus, les automobilistes comme les passants, pour fluidifier la conduite et aujourd'hui, les diplomates suivent. Et c'est grave parce que ça veut dire qu'ils sont dans un pays où ils sont arrivés à ne plus respecter quoi que ce soit. On sait bien que dans la plupart des pays, le diplomate, quand il fait des fautes, souvent, ils ne sont pas soumis à des amendes. Mais ça ne veut pas dire qu'on les encourage. Il y a des pays puissants aujourd'hui, aux États-Unis, ils s'en foutent pas mal. Ils déplacent les voitures des diplomates, et tout ça, c'est une question de puissance. Mais nous, citoyens, nous devons dire aux ambassadeurs que les meilleurs ambassadeurs, ce sont ceux qui cultivent l'amitié et le respect de leur pays avec notre petit pays. Il y en a. On voit ici des diplomates qui respectent le Comorien, qui respectent le droit et les règles. C'est difficile, hein, dans un pays où on est presque dans un état d'anarchie. Mais il est, et je le dis ici, pour moi, ce n'est pas un plaisir, ce n'est pas singulariser la France, pas du tout. Je dis toujours que moi, j'assume mon héritage culturel français. Ce qui est regrettable, c'est que de la part d'un pays qui dit : « On vient aider, on vient aider, on vient aider », que la voiture de l'ambassadeur participe à l'incivilité. Et il faut le dire, puisque nos dirigeants n'auront pas le courage ou feront comme si de rien n'était, nous le disons. Ça n'est pas acceptable, c'est condamnable, c'est même pitoyable, parce que celui qui se permet une telle conduite parce que le pays est petit, c'est beaucoup de petitesse de sa part. D'autant plus que c'est nouveau, hein. Il y a eu beaucoup d'ambassadeurs ici, on n'a jamais vu ça. Enfin, en tout cas, moi, je n'ai jamais vu ça. Maintenant, ça devient la règle. Sha pvo ngamzambo le kosa ukaya eko wadjeni, na wake mabalozi hata kwatsustehi e sharia. Na pvo karamba shini sharia, sha he namna hundisa gari, ya ubaliya gari ndziani. Wetsi ntsi ndrongo za mapesa, iyo nde hifadhwi yahe maesha yahe maraya yahatru. Iyo nde ustehi uka ngapvo wandru walona haraka pvao, heni mndru ngena hazi yahahe, nge lazimu yawaswili ha muda fulani. Iyo e udjustehi yapvo ngoneso ukaya ngustehi wa Komori. Apvo nge baishe madhwamana hatru kwana subuti wawambia, apvo ngarizambao, na zinu wakati riko bureme Farantsa ha ndrongo. Mimi ngatsamba ukaya e daula Farantsa ifanya ndrongo kadha. Sha zinu tsi ndizo. Nu wanu. Apvo nge nazihise pvanu. Na nyinyi, maraya, eka mwono ndrongo djamana zinu zipviri, na mwambiye ukaya zintsi za urendwa. Karina wambiya ukaya, vous avez chié, vous avez mangé, et le reste, vous vous êtes maquillés avec. Nyi mlimpahe asa, basi si rulelwa. Wauda ndrongo ndrongo namna iyo. Sha ngamdjo wambiya uka assez. Leo, Mkomori, Ela wa mdjini ngwendo Moroni, ngwendo Volovolo. Ela wa Mtsamdu ngwendo Nyumakele. Eka ela wa Fomboni ngwendo Nyumashuwa. Ngaripvirao ngasi hama magari. Nungu pvitso ngapvo wapvitsao wa muda mwindji harumwa magari hanu nyumbanini hawo. Ngwendo asirwa santsanu. Apvo nge omdjibaliyo ndziani, iyo nde kuonese sura ya mara ya yantsi, na ilantsi, uka engapvo mastehi, engapvo sharia, nge karina kubali eka leo, ngapvo wandru wa daula kuwedjo fanya lefushele, wendje ma, urambe uka sisi hindru, na sisi hindru. Hata pvo mabutsena.